All Party Hills Leader Conference Thihek Pen APHLC Opposition Party Jayakathar Pen Keseng Pon Puthot James Hanse Amen Kaprek Chulong Thik Thesi APHLC-NGO Keseng Dunke Nahok Ledam De Pusi Lakha Inkoi Baithalangsu Elisiami Phu Bikram Hanse Pen Pirangkyang Nu Hamran Rongsupi District Commissioner Asai Hematheng Nu Aning Kipung Pen Lamthei Jai Tikang James Hanse Amithanga Lela Pen Kimatha Pen Le APHLC-NGO Keseng Kali Bonta RSS Pen Bongosena Tumakimang La Pen Ali Aphansi Kipaseng Toy Pusi Hanse Pen Jongponlo APHLC Thir Thip Amen Ke Dutang Kachong Hu Pen Radaphan Kipamang Hua Kampusi Arbok Pon RSS Bongosena Kajabdun Thiba Joinesi Claiming Tung Tia Kam Amta Claim Nang Koklupu Akoy Pi APHLC-NGO Kesengan Yamata Karbing Long Thomas Council along elected members mate abang photumta Arjabdun etlo halapu APHLC-NGO claim bangpu avedetlo bonta BJP tum ansi Arjabdun pronglu puta lamthi chipaklang 6 schedule kang dugajok aduya hoya puthak give and take policy sitame Meghalaya pen Assam Chief Minister Banghini Konrad Sangma pen Dr. Himanta Biswa Sarma tum pen pangdak pondelo La Solong Karbing Long Thomas Council Team Karbing Long Akeja Tumpen Kachikhang Jikalisi Give and Take Policy Puthak Kachikroy Dundetma Alamthi Arjupon Give and Take Policy Long Meghalaya Aduya Hoikido Rong Krehiniang Bongpen Rong Trok Chidon Dun Etlopu Alam Chief Minister Banghini Pen Pangdak Etlo Lahai Puthak Jai Kathar ke Japon APHLC along Asongja Tumpen Meet Heng Tompen Armung Chejengsi Khamkhi Dunsi Kachisong Jok Pinsuar Lophan Kichok Kitheng Kachithur Amek Erwang Vungpen Hem Kangsam Ansitame Dodam Nanglu Aduya Hoilong Le Chujeng Bajirta Pithek Thipuke Alam Chot Karbiang Long Napen West Karbiang Long Kadukave 10,334 square kilometer ke Arnivang Nangkon Bomlu Puta APHLC Lakhaing Koi Baithalangso Amepu Bikram Hanse Pen Lamthi Jaipon Non la James Hanse atum NGO Keseng la nilitum ben kapaching bar damat hai thang tawe nilitum bangke All Party Hills Leader Conference la ke isi regional political party la ke thir klong lo la ben alang tum bangke NGO madidi non governmental organization la si amen bangke kaprek amen selang tum chirning polo tidak nilitum kidotang existing amen dokok amen ki enpon ke la ke thang ta kalilo la ke kachong hu kam lo bang identity ka chong hudun bang amen ke bang establish tang amen ka chong hudun pen rat tumhan kapamang hujia phan la so pan selang itum lo bang ke claim la pen la so INGO ke form ke la ke James Hanse self interest kalibon komane idum thek lor lo la ke bongosena RSS atum karjab dun pen si la NGO bang pa claim toil la si claim me akam kali tame claim der lo ku polo la ke bongosena tum RSS tum ke to akam sel tum claim der la asi thedung karjab dun bang klon de la ke Karbing Long Thomas Council tum ke along elected leaders tum ta arjab dun lo la dake ni tum senior thank you la si hala ke NGO kali lo BJP bule puda ta choklo athemala so NGO ke inaugurate angni arni ke adak si dorsing rong hang dadolo komane elected tuman hadak sar jabun from lo kente di la tum madan lo kente amase INGO member ta vedel NGO asai bangela hen lo kente toar bengan phan choi lagi ha Dispur kilodi dami phan gali Delhi parliament arlo kilodi dami phan gali toar beng phan cho toar bengan thalak lak lo tang te lage kedam tang atu mason si jeplang de lake jakas toar beng rat phan pasun tuglo ASDC toar bengan sington koklo di rason nakak si minana party da dolang NGO da dolang ke theklong sta itum toar beng sington et si ahok pet aki hang message pa leip lo tang te APHLC hai nang ko a Delhi ta lage ni kem ko Hamren Pen Daniel Hi Karbing Long Life